Ekemeli Kyogia Echai Meyense Engima Kurase County ya Nyamira ase ekemeli kiye chai boigoni go egati yabalemi anene abo bakoni chai abo bochiase factory nyansio ngo banyara ko bagwe Sofia na kwemurungania higoro ya obo korere no botumeki obe rwendi bo ase factory eyiba bokwana mu baseni kyende TV nigo banyara ko bakwene kiabu na okwemurunganio ko nigo kwanyara ko bakwene kiwa ko bwatekana na ekemeli kyo kugendera koba ke gokora bobe chinga kibono abaremi bagenda koba bweto mana kweneka banyare koba komenta ekerengo kiriga samna to manye muri kura se county Nyamira podcast okara chinga kinzingi megende tagucengere kemeli chai egati yabalimi kurwase factory ya Nyansiongo nigo baesokire na kugendera kwimurunganire kubwatekana mo naba director wago soka kurwa BC abukolenga namo nabarabwo baoneti bole mu bwago letwe bolenge tabali myasinsa mu kidi kya Saratuka ubu kolenga namo nabarabwo batabwatanetiwe njobuno molemi nigo nkumeti sana abalimi mbaleka babwato bomanyinge chaye to ngakebwena takoseyo ngakie chaye te wenda ko rumogondo echaye ngija agende to the factory ere ndubuya matumisi agende nsi taliyo bokoro bomoroje bagenderete bugutumia chibes chitu buna chitagwenereti abuna bw'abantu turaganie abali mochore bagenda bagigutora uturendere nibo yaito eginko report ligeta seni kya wanjete kya Ndizi TV kuruge gas nseme chiga cha Nyansiongo egigo tokemeye ebunga ya Burabu ime ye county ya Nyamira inche kongoro kwa Polycarp okara Togos kamotwase amangana arengete siasa nigo mugavana be county ya Kisii Simba